utabanye abantu bhuti yabasebenze Panjile yabanceda nosekelo Panjile indlela yokugumba leyana Panjile that's why kuthiwa igumbling gambling hayi Panjile igumbling gumbling umsekela iyo yamaphara yokudlala ama-dice igumbling le it's a way of gumbing uyagumba uyabona fosholo Panjile uthi ke ngokubona bhuti lento sibhadala kubani you just buy airtime Gigi and then uyifake kwi-app everything is gonna be right umsekelo nesa stand sam isakhe ngalamali always fire so ndithatha 350 ubuyenzela nje mngaloko wena 350 irasta 350 Panjile abana nabo behuca yabanasta hayi man yabanasta nibulana mafaya hayi manhlengeke wena bhuti man Panjile usebelungwini ikhathalelanga lo yabona ke Panjile imali yethu Panjile uzanibangela naphinde ndikhuphe wena wena ngiyathanda kuthiwa impilo you buy face Panjile bengubani besibethe sobabili kubhethwe jonga imali kusibhethela ngapha yeke lento bensenzela thina kundaba emofaya man ufuni lento Panjile mina usekela balungwini xa sebalungwini ayiyeke Dikiyekile ke ndiyekile uzakuthethelwa ndiyi-1 ngokusizo nwabele sisikhuphile sila Panjile yabona masiba ngoku nathi isibreeze sibethe efletini inside sila ngokunkuluwa wami uthi le nto ndisizawuthini sisayifumana njani ndenze njani it's very easy ukuthi uyayibona la nto kuthiwa yi-prediction upredicta ii-matches ezizawudlala Panjile uqashelwe umsekelo uyabona when it comes to i-Chiefs abafana nentsika I always predict to lose Panjile for bona cause bayaluza mntakasini ngoku ufumana amarherheba wena le mali sirente ngayo apha le mali bezithenge ngayo inyama yothambisa izifuba everything endiyenzileyo edansoni Panjile ndiyenze ngemali kaBetway awuphangeli kodwa ungathi uyaphangela uyabetha Panjile uyabona mna bhuti bendizixela uba mna andinanto mnyaba iphinde indidibanise nebafana hayi Panjile because of kaloku ibafana ityiwa kangaka nje abasinazo isiteji sikanobhutizwayo jonga what is nice the best person nebhola abanazo kodwa ngoku mandifunda nto esini nje ndikunike icithi when it comes to iteam eluzayo umsekele njengebafana you bet on uluzi okay and nami what I've did ngekhiza Chiefs ndabetha uluzi okokoko njinji and then you get your money kaloku because you predict right susisokolisa kubafana hlabuluzi wakho njinji ufumana imali zakho back mntakasisi ngokumkhulu wami le nto ndizayifumana phi ithengiswa ngubani no njinji as I've said njinji just imali engange-5 rand you buy airtime and then njinji and then imali engange-30 rand what you call it 300 nge-5 rand you can get Panjile kanina Panjile niyathanda uhleli nje funeni isikarele ngoropa nibe nisikarela Panjile ngo-35 makwana kware there's ways Panjile tatu Betway ezenzileyo zokufumana imali mntakasisi nabo hayi mani bhuti mani mina usisikota wena kayeka ifestire nditshilo kuwe sisebelungwini ngoku bhuti imali yobani intani lena ayi imali yethu lena asibethanga kani hayi sukama nisuthenge iface wena le mofana uyayifuna mos nawe ndisenzile ngokukhupha mntakasisi andiphinde ndikhuphe wena andiphinde